strategic advantage. Yeah. Techniques of internal analysis. Oh, यही हो. पढ्ने मान्छेलाई थाहा छैन कहाँ के. अब यो च्याप्टरमा हाम्रो फोकस केमा छ भने नि internal environment analysis. I mean, the organization established with some objective. For the fulfillment of that objective, the organization manage lots of resources. By mobilizing the resources, the organization expect to attain its target, attain its goal. So, strategic management मा हामीले हेर्ने भनेको दुईटा कुरा, external environment analysis र internal environment analysis. र यो दुईटा environment को analysis बाट what sort of strategy that can be formulated by the management so that the organization can exploit the opportunities and can confront the challenges. यही कुरा हो. तपाईले strategic management को just तपाईले कहाँ भेटाउनुहुन्छ त भन्दा general phenomena मा त organizations का each and every activities हरु smoothly run भएको हुन्छ. तर अर्गनाइजेसनले त्यस्ता खालका अपर्चुनिटीज भोलिका दिनमा आउन सक्ने अपर्चुनिटीजहरुलाई आजका दिनमा अलिकति कन्सिडर गरेर र त्यो अपर्चुनिटीजलाई ग्राफ्स गर्नका लागि कस्ता खालका साधन र स्रोतहरुको जोहो गर्ने, म्यानेज गर्ने र त्यसका बावजुद पनि हुन सक्ने चुनौतीहरुलाई कसरी ट्याकल गर्ने भन्ने कुरा नै स्ट्र्याटेजिक म्यानेजमेन्टको महत्त्वपूर्ण इस्यु. त्यसलाई मैले त्यो तरिकाबाट लेखेको हुन्छ हैन. अब यही कन्टेक्स्टमा तपाईसित इन्टरनल इन्भाइरोमेन्ट एनालाइसिस मा हामी जस्तो पेस्ट एक्सटर्नल इन्भाइरोमेन्ट एनालाइसिस मा हामीले पेस्ट को कुरा गरेका थियौं. Political, economic, technological and socio-cultural environments. अब external environment ले दिने भनेको opportunities र threats हैन. अब internal environment analysis भनेको त strength र weaknesses को identification. यति कुरा त तपाईहरुले राम्रैसित मनन गर्नु भएको छ. अब एक्सटर्नल इन्भाइरोमेन्ट को एनालाइसिस बाट बिजनेस एन्टिटी ले आगामी दिनमा अथवा वर्तमान अवस्थामा पनि अर्गनाइजेसनले कस्तो खालका अपर्चुनिटीजहरुलाई क्याच गर्न सकेको छ र त्यो वर्तमानको अवस्थामा पनि अर्गनाइजेसनले कस्ता खालका चुनौतीहरुलाई कसरी सामना गर्न सकेको छ. यही कुराहरुमा हामीले चाहिँ स्ट्र्याटेजिक म्यानेजमेन्टलाई फोकस गरेका छौं. अब इन्टरनल इन्भाइरोमेन्ट एनालाइसिस को पार्ट्समा पनि यहाँ तपाईले रिसोर्स एनालाइसिस को कुरा गरे. त्यहाँ भने रिसोर्स एनालाइसिस फर स्ट्रेंथ एन्ड द वीकनेसेस. अब त्यो स्ट्रेंथ एन्ड वीकनेसेस you try to identify in the marketing parts, the human resources dimensions, in the production and operation, in the finance and accounting, in the intellectual resources. At least you try to identify what sort of conditions within which the organization is operating. Resources different types, the resources organizations objective achievements how they are being used, how they are being mobilized.
अब त्यही रिसोर्सेसहरुको पार्ट्समा पनि तपाईले कोर कम्पिटेन्सीज भनेर डिस्टिंक्टिभ कम्पिटेन्सीज एन्ड स्ट्र्याटेजिक एडभान्टेज भन्नु भएको छ, यो कुरा आएको छ। अब मैले यसै बेसमा तपाईलाई फेरि इन्टर्नल एनालाइसिसका तीनटा मेथड्स छन्। द्याट इज भ्यालु चेन एनालाइसिस एउटा पाटो र अर्को कम्पेरिटिभ एनालाइसिस। कम्पेरिटिभ एनालाइसिस भित्र तपाईले यो यो हेर्नुहुन्छ हिस्टोरिकल कम्प्यारिजन, इन्डस्ट्री एन्ड स्ट्यान्डर्ड्स एन्ड बेन्चमार्क, र फाइनली फाइनेन्शियल एनालाइसिस भन्ने तीनटा एनालाइसिस भने भ्यालु चेन एनालाइसिस, कम्पेरिटिभ एनालाइसिस र फाइनेन्शियल एनालाइसिस। फाइनेन्शियल एनालाइसिस भित्र आउटसोर्सिङको कुरा, रबस्टनेसको कुरा र इन्टर्नल फ्याक्टर्सको इभ्यालुएसनको एउटा म्याट्रिक्स भएको हेर्छु। Now let's go with the value chain analysis, very popular technique used by the business entity. Basically, it is discussed in the strategic management. What is value chain analysis? What do you understand the value chain analysis? What is it? Simply, simply the value chain analysis is a technique on which we evaluate each and every activities of the company's value to understand what sort of opportunities can be improved so that the organization can strongly present in the competitive world or competitive environments. And the conductions of value chain analysis promotes you to consider how each steps adds or subtract value from your final product or the services. Finally, product or service ko kuni organizations ko value chain analysis गरिराख्नु भएको छ भने this analysis helps to you to consider what are the different steps with which or with the help of which the organizations can add or subtract the value on the product and services. We subtract, add ma the value additions ko kura ta bhayihalyo. Ab subtractions ko kura pani kaile. You mean due to the improper mobilization of the resources of the organization, you are not able to create the value on the product or on the services. Then just you are analyzing, value chain analysis means you are analyzing the steps, which step is adding the value on your product, on your services, or what steps that is playing the role of deducting or subtracting the value on your product and on your services. यही निरहित गर्ने अब त्यो स्टेप्सहरुको बारेमा हामी चाहिँ डिस्कस गर्छौं. So it is the combinations of the system of the company or any sort of organization that use to make the money. Value chain analysis, we are talking about the each and every steps through which you are creating the value on the product, on the services. Then whether that step, whether that sort of efforts is able to make the profit for the organizations or not, able to generate the revenue or not. That's why it is made of various subsystems used to create the product and the services, and it includes the process from start to finish. Value chain from the beginning to the end. You separate each and every steps, each and every inputs लाई हामी चाहिँ यो भ्यालु चेन एनालाइसिस माध्यमबाट चाहिँ हेर्छौं. अब
अब यो भ्यालु चेन एनालाइसिसमा चाहिँ हामी यही एक्टिभिटिजहरु हामी प्राइमरी एक्टिभिटिज र सपोर्टिङ एक्टिभिटिज अघि मैले स्टेप्सको कुरा गरे तपाईले यो पढ्नु भएको पनि छ अब प्राइमरी एक्टिभिटिज र सपोर्टिङ एक्टिभिटिजहरुले दुवै एक्टिभिटिजहरुले to what extent that sort of activities are aiding the value on your product or on your services, whether some of the activities, if they are lacking, if they are insufficient, then what we can do for the betterment of on the product or on the services. के गर्न सक्छौं हामी कुन पार्ट्समा भने इनबाउन्ड लजिस्टिकको पार्ट्समा हामी के गर्न सक्छौं अपरेशंस को पार्ट में हामी के गर्न सक्छौं आउटबाउन्ड लजिस्टिक को पार्ट में हामी के गर्न सक्छौं मार्केटिङ र सेल्स को एक्टिभिटीज में के गर्न सक्छौं सर्भिस प्रोवाइड गर्ने सवालमा हाम्रो एक्टिभिटीज के हुन्छ सिमिलरली यी एक्टिभिटीजहरु गर्ने सवालमा हाम्रो स्ट्रक्चर इन्फ्रास्ट्रक्चर कस्तो छ whether the organization has that sort of infrastructure so that the organizations can create the value on the product and the services. Infrastructure कस्तो हैन ह्युमन रिसोर्स म्यानेजमेन्ट को पार्टमा अर्गनाइजेसनले कसरी म्यानेज गरेछ त्यस्तै टेक्नोलोजिकल एडाप्टेशन्स को कुरा sophisticated technology very updated technology को सवालमा अर्गनाइजेसन्सले आफ्नो इफोर्ट्सहरु सफिसिएन्ट बनाएको छ कि छैन and finally what sort of procurement activities it's being exercised by the organization so that all these process all these activities are fruitful कतिको फ्रुटफुल छ अब यही पार्टमा तपाईले के हेर्नुहुन्छ त भन्ने सवालमा मैले पढाए जस्तो अब जस्तो प्राइमरी एक्टिभिटिजहरुको सवालमा तपाईले हेर्नु इनबाउन्ड अपरेशन्स को कुरा तपाईले विदिन द अर्गनाइजेसन्स तपाईले कुनै प्रोडक्ट उत्पादन गर्ने हो भने अब तपाईको इनपुट्स मा र मटेरियल्स मा हैन internal handling management of resources coming from the outside sources that may be the external vendors and other supply sources and these outside resources following in are called inputs and may include the raw materials यो तपाईले प्राप्त गर्ने जस्तो उत्पादनको सवालमा छ भने जस्तो मैले चिरिमिरीको उदाहरण इनबाउन्ड लजिस्टिक इनबाउन्ड अपरेशन्स के हुन्छ त भन्दा तपाईले र मटेरियल्स कहाँबाट प्राप्त गर्नुभएको त्यो र मटेरियल्स को क्वालिटी कस्तो छ त्यो र मटेरियल्स को सप्लाई को पार्ट्स कतिको प्रभावकारी छ यहाँबाट सुरु हुन्छ के भ्यालु चेन भ्यालु क्रिएट गर्ने कुरा एउटा होटल छ होटलले प्राप्त गर्ने के रे मटेरियल्सहरुको क्वालिटी frequently तपाई रेगुलरली ती र मटेरियल्सहरु प्राप्त गर्नु भएको छ तपाईले प्रोसेसिङ गर्नुहुन्छ त्यसलाई फिनिश्ड गुड्स मा परिणत गर्नुहुन्छ अनि त्यो फिनिश्ड गुड्स मा परिणत गरेर भ्यालु जेनेरेट गर्ने कुरा त कहाँनिरबाट सुरुवात हुन्छ त भन्दा हाउ यु आर obtaining the materials the inputs तपाईको मेकानिजम अब त्यहीनिर जोडिन्छ each and every activities each and every mechanisms of the organizations to what extent they are sufficient they are strong they are effective टक सबैले आफ्नो ठाउँबाट हैन चाहे ह्युमन रिसोर्सेस को कुरा गर्नुस् चाहे त्यो फाइनान्स डिपार्टमेन्ट्स को कुरा गर्नुस् चाहे त्यो पर्चेसिङ डिपार्टमेन्ट्स को कुरा गर्नुस् चाहे त्यो अब रिपेयर एन्ड मेन्टेनेन्स डिपार्टमेन्ट्स को कुरा गर्नुस् if each and every wings of the organizations are effectively operating to obtain the materials for the finished goods then only your process cannot be interpreted during the
processing times, and you can find the product